Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Baik, mengawali kajian Tabaqat Asy-Syafi'iyah yang insyaallah nanti kita akan membahas biografi dari ulama Syafi'iyah, dan secara khusus kita akan membacakan kitab yang ditulis oleh Al-Allamah Syekh Abdullah bin Hijazi Asy-Syarqawi, seorang Syekhul Azhar ya, di masanya. Beliau menulis kitab ringkas tentang Tabaqat Asy-Syafi'iyah ya, biografi ulama-ulama Syafi'iyah, dan di dalam kitab ini beliau menulis sekitar 1000, ada berapa nih ya? Sekitar 1121 biografi ulama Syafi'iyah dari masa ke masa. Dan tentu beliau menuliskan biografi ini secara ringkas ya, karena di berbagai kitab ya, di dalam kitab Tabaqat Asy-Syafi'iyah yang ditulis oleh beberapa ulama yang lain menyajikan informasi yang lebih banyak. Tapi setidaknya mudah-mudahan bagi kita bisa mendapatkan gambaran beberapa ulama Syafi'iyah secara ringkas ya, sebelum nanti kita membahas atau membacakan kitab-kitab yang lebih panjang. Insyaallah mengawali pertemuan pertama sebelum kita masuk ke biografi para ulama Syafi'iyah, kita akan menyinggung sedikit atau meringkas ya, tarjamah atau biografi dari muassis mazhab, yaitu al-Imam Asy-Syafi'i. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Tarjamatul Imam Asy-Syafi'i, terjemah biografi dari al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu an. Huwa al-Imam Abu Abdullah Muhammad bin Idris bin Abbas bin Uthman bin Syafi' bin Sa'ib bin Ubaid bin Abdi Yazid bin Hashim bin Abdul Muttalib bin Abdi Manaf jaddi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah Al-Imam Abu Abdullah Muhammad bin Idris bin Abbas bin Uthman bin Syafi' bin Sa'ib bin Ubaid bin Abdi Yazid bin Hisham bin Hashim bin Abdul Muttalib bin Abdi Manaf jaddi Rasulillah. Jadi kakek Rasulullah. Jadi nasab beliau bersambung kepada Abdul Manaf ya. Abdul Manaf yaitu kakek daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya, atau buyut dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bersambung nasab beliau dengan Rasulullah di Abdul Manaf. Wa Syafi' bin Sa'ib, dan Syafi' bin Sa'ib, nah ini kakek beliau, buyut beliau. Huwa alladhi yunsabu ilaihi Syafi'i, yang nama beliau dinasabkan ya kepada beliau. Jadi asal Asy-Syafi'i, kenapa beliau disebut Asy-Syafi'i? Nah itu nisbat kepada kakek beliau yang bernama Syafi' bin Sa'ib. Laqiyan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa huwa mutara'ri'un ay syabun. Jadi kakek atau buyut beliau ini ya, Syafi' bertemu dengan Nabi. Jadi pernah bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan saat itu beliau usianya masih muda. Wa aslama abuhu As-Sa'ib yauma Badrin. Ayah beliau yaitu As-Sa'ib ya, masuk Islam di perang Badar ya, di hari perang Badar. Fa innahu kana sahiba rayati Bani Hashim. Dan beliau adalah pemegang daripada panji Bani Hashim ya. Fa usira fi jumlati min usari wa fada nafsahu thumma aslama. Jadi beliau pernah ditawan ya, kemudian setelah itu membebaskan atau menebus dirinya sendiri dan masuk Islam. Wulida Syafi'i radhiyallahu an bi Ghazzah min asy-Syam.
Al-Imam Syafi'i ini dilahirkan di Gaza, ya, di Gaza atau di Gaza di Syam ya, atau di Palestina. Di anna abahu wa ghairahu min Quraisyin kanu yata'ahadunaha wa dzalika fi sanati 50 wa 100. Ya, karena ayah beliau dan selainnya itu berasal dari Quraisy, ya, yang mereka membuat perjanjian, dan itu terjadi di tahun atau beliau dilahirkan di tahun 150 Hijriah. Ya. Waqila wulida bimina, ada yang mengatakan beliau dilahirkan di Mina. Waqila bi Asqalan, ada yang juga mengatakan lahir di Asqalan. Waqila bil Yaman, tapi ada juga yang mengatakan beliau lahir di Yaman. Ya, tapi yang masyhur bahwa beliau itu lahir di Gaza, ya, di Gaza. Summa humila ila Makkah wa huwa ibnu sanatain. Kemudian beliau dibawa oleh ibunya ke Mekah, ya, ke Makkah Al-Mukarramah. Pada saat itu beliau berusia 2 tahun. Wa nasha'a biha wa hafizal Qur'ana wa huwa ibnu 7 sinin. Kemudian beliau tumbuh di sana menghafalkan Al-Qur'an, ya, secara kamil, ya, 30 juz, dan beliau saat itu masih berusia 7 tahun. Wal Muwatta wa huwa ibnu 10, dan juga menghafal Al-Muwatta pada usia beliau 10 tahun. Wa tafaqqaha ana Muslim bin Khalid mufti Makkah. Ya, dan beliau belajar fikih kepada Muslim bin Khalid, ya, seorang mufti Makkah, ya, seorang mufti Makkah. Ya, di pertama kali beliau mengenal fikih, ya, belajar fikih, tafakuh dengan beliau, mendalami fikih itu bersama dengan salah seorang mufti Makkah yang bernama Muslim bin Khalid, ya, Muslim bin Khalid Az-Zanji. Wa adzina lahu Muslim al-madhkuru bil ifta wa huwa ibnu 15 sanatin. Dan gurunya ini, ya, Muslim bin Khalid mengizinkan beliau untuk memberi fatwa pada saat beliau sudah berusia 15 tahun. Jadi 15 tahun beliau sudah menjadi mufti. Summa rohala ila Imam Malik radhiyallahu an bil Madinati wa lazamahu muddah. Kemudian setelah itu beliau rihlah, ya, melakukan perjalanan untuk bertemu Imam Malik, ya, dan kemudian beliau mulazamah beberapa waktu dengan Imam Malik. Summa qadima bi Baghdad. Summa qadima Baghdad sanata 95 wa 100. Kemudian beliau setelah selesai berguru kepada Imam Malik, beliau mendatangi Baghdad di tahun 195 Hijriah. Fa'aqama biha haulaini, ya, kemudian beliau di sana 2 tahun, ya. Fajtama alaihi ulama'uha wa akhadhu anhu. Beliau berkumpul dengan ulama-ulama yang ada di sana, belajar dengan mereka, ya, berkumpul dengan mereka, dan para ulama belajar dengan beliau, artinya mengambil ilmu beliau. Wasannafa biha kitabahu al-qadim, dan di sana juga beliau menulis kitab-kitab al-qadim, ya, kitab-kitab beliau dalam mazhab qadim. Tsumma raja'a ila Makkah, setelah itu beliau kembali lagi ke Makkah. Tsumma 'ada ila Baghdad sanata 80 wa 90 wa 100. Kemudian setelah itu kembali lagi ke Baghdad, ya, di tahun 1998, ya, 1998 Hijriah. Fa'aqama biha syahran, dan beliau tinggal di sana beberapa bulan. Tsumma kharaja ila Misra, kemudian beliau berangkat ke Mesir. Ini dikatakan juga bahwa saat itu terjadi peristiwa khalqul Quran, ya, fitnah terhadap Al-Quran, ya, terhadap ulama Ahlus Sunnah pada saat itu, di mana kemudian Mu'tazilah mendominasi kekuasaan, kemudian memaksa para ulama untuk mengatakan bahwa Al-Quran itu makhluk. Termasuk beliau yang terkena fitnah ini, dan juga murid beliau yaitu Imam Ahmad bin Hanbal. Nah, beliau ke Mesir. Setelah itu beliau ke Mesir. Wasannafa biha kutubahu al-jadidah. Yang di Mesir lah beliau menulis kitab-kitab beliau dalam mazhab jadid, ya, qaul jadid beliau ada di di Mesir. Walam yazal biha nashiran lil ilmi mulaziman lil ishtighali bihi bi jami'ihi al-aqiq ila an asabathu darbatun syadidatun famarida bisababiha ayyaman ala ma qila. Jadi di sanalah kemudian beliau terus menerus menyampaikan ilmunya, mengajar, ya, sibuk dengan
aktivitas beliau, majelis beliau, sampai kemudian beliau sakit, ya, sakit yang ini menjadi sebab atau hal, ya, menjadi hal akan datangnya ajal beliau. Summa intaqala ila rahmatillahi ta'ala wa huwa qutbul wujud. Ya, dan beliau setelah itu berpulang ke rahmatullah yaumal jum'ah, ya, yaumal jum'ah. Jadi beliau wafat di hari Jumat. Kharaja bin sanata arba'in wa mi'atain, ya. Jadi beliau wafatnya beliau di hari terakhir bulan Rajab, ya, yaumal jum'ah kharaja bin sanata arba'in wa mi'atain. Di akhir bulan Rajab di tahun 204 Hijriah. Wa dufina bil Qarafah ba'dal asri min yaumihi, dimakamkan di Qarafah setelah asar, ya, setelah di hari kematian beliau. Wa kanat lahu karamatun zahiratun, beliau disebut juga memiliki karamah. Minha annahu lamma hadarahul maut nadhara ila ashabihi faqala lil Buwaiti. Jadi ini ketika menjelang kematian beliau, beliau berkata kepada sahabat-sahabatnya yang menemani beliau, ya, di akhir hayat. Pertama mengatakan kepada Al-Buwaiti, ya Aba Ya'qub tamutu fi quyudika, wahai Aba Ya'qub, ya, Abu Ya'qub. Ini kunyahnya Al-Buwaiti, engkau akan mati dalam ikatanmu, fi quyudika. Jadi ini maknanya bahwa beliau wafat dalam keadaan terikat dan tertawan, ya. Nah, nanti kisahnya akan kita sebutkan di bagian biografi tentang Al-Buwaiti. Fakana minhu ma nazkuruhu qariban. Ini kata beliau yang nanti akan kami jelaskan, akan kami sebutkan pada biografi beliau. Wa qala lil Muzani, dan juga berkata kepada Al-Muzani, sayakunu laka ba'di suq. Ya. Jadi beliau berkata kepada Al-Muzani bahwa engkau akan memiliki suq. Ya, dikatakan ini maknanya bahwa Al-Muzani ini bahwa dia akan mewarisi majelis daripada Al-Imam Syafi'i. Fa'adhuma sya'nuhu ba'dahu 'indal muluk faman dunaha. Ya. Jadi maksudnya yang mewariskan majelisnya Al-Buwaiti, ya, bukan Al-Muzani, tapi di sini Syekh mengatakan fa'adhuma sya'nuhu ba'dahu 'indal muluk faman dunaha. Jadi memang beliau menjadi termasuk orang yang jadi Al-Muzani, ya, termasuk nasiru mazhab Syafi'i, ya. Al-Imam Syafi'i pernah suatu ketika berkata, huwa nasiru mazhabi, dia adalah penolong mazhabku. Jadi beliau memang nanti akan menggantikan majelis dari Al-Imam Syafi'i, tapi setelah Al-Buwaiti. Jadi Al-Buwaiti, sepeninggal Al-Imam Syafi'i, Al-Buwaiti menggantikan posisi beliau. Kemudian setelah Al-Buwaiti adalah Al-Muzani. Wa qala li Ibni Abdul Hakam, kemudian beliau berkata kepada Ibnu Abdul Hakam, ya, tantaqilu ila madhhabi abika, engkau akan pindah kepada mazhab ayahmu. Ya, fantaqala bi amrin ya'ti dzikruhu. Jadi beliau benar-benar akan pindah kepada mazhab ayahnya, yang nanti akan disebutkan oleh beliau. Maksudnya mazhab ayahnya adalah kembali kepada mazhab Maliki, ya, karena sebelumnya beliau bermazhab Maliki, kemudian bertemu dengan Asy-Syafi'i yang ikut beliau, kemudian kembali lagi kepada mazhab Maliki. Wa qala lir-Rabi' anta rawiyatu kutubi, ya, anta rawiyatu kutubi. Kemudian beliau berkata kepada Ar-Rabi' bin Sulaiman, engkau adalah periwayat daripada kitab-kitabku. Jadi memang periwayat terpercaya
ya yang thiqah dari murid beliau adalah Ar-Rabi'. Dan Ar-Rabi' ini yang juga menulis kitab Al-Ummiyah dengan imla atau didiktekan oleh Imam Syafi'i. Fa'asha ba'dahu qariban min 70 sanatin hatta sarat ar-rawahilu tushaddu ilaihi min aqtaril ardi lis-sama'i kutub Syafi'i. Lis-sama'i kutub Syafi'i. Dan beliau hidup ya setelah kematian atau kewafatan dari Imam Syafi'i. Itu kira-kira 70 tahun. Jadi cukup panjang ya usia beliau. Ya, setelah kematian gurunya itu beliau masih hidup 70 tahun setelah itu, sehingga banyak orang yang kemudian datang dari penjuru negeri untuk duduk mendengarkan kitab-kitab Syafi'i yang disampaikan oleh Ar-Rabi'. Waqana rahimahullah ya awwala man sannafa fi usulil fiqh. Al-Imam Syafi'i ya termasuk orang yang pertama kali menulis ya usulul fiqh. Wa awwala man qarrara nasikha al-ahadits min mansukhiha, dan juga termasuk orang yang menetapkan adanya nasikh al-hadits ya, nasikh dari hadis min mansukhiha. Wa awwala man sannafa fi abwabi katsiratin min al-fiqh ma'rufah, dan juga termasuk orang yang pertama kali menulis bab-bab yang banyak di dalam fikih ya sebagaimana yang diketahui. Wa ma'a dzalika qala, beliau pernah juga berkata, wadattu an law ukhidha anni hadzal ilmu min ghairi an yunsaba ilayya minhu syai'un. Jadi beliau pernah mengatakan, aku sangat ingin andaikan ada orang yang mengambil ilmu dariku ya mengambil ilmu dariku ya agar tidak menisbatkannya kepadaku ya. Di saking tawaduknya beliau, jadi ilmu yang diambil dari beliau itu beliau berharap tidak dinisbatkan kepada beliau. Ini saking tawaduknya beliau dan hati-hati. Waqala, kemudian beliau mengatakan, ma nadhartu ahadan illa wadattu an yuzhirallah al-haqqa ala yadayhi. Aku tidak melihat seorang pun kecuali aku menginginkan agar Allah menampakkan kebenaran di tangannya, melalui tangannya. Ya, wa hikmatuhu, apa hikmah dari ucapan beliau ini? Kama qala al-Baihaqi, sebagaimana Imam al-Baihaqi mengatakan, annahu la yastankifu anil akhdhi bihi. Jadi beliau ini memang tidak enggan untuk mengambil ilmu dari siapapun, bi khilafi khasmihi ya fa innahu qad la ya'khudhu bihi. Ini beda dengan musuh-musuh beliau ya yang enggan untuk mengambil ilmu dari beliau ya. Tapi kalau Imam Syafi'i, beliau tidak merasa enggan sekalipun itu adalah musuh beliau ya, atau mungkin lawan debat beliau ya. Kemudian juga beliau disebut-sebut sebagai orang yang sihatul firasah, orang yang punya firasat yang baik ya. Ini sebagaimana tadi kita ceritakan tentang firasat beliau terhadap murid-murid beliau yang semuanya terbukti ya. Wa kana qauluhu hujjatan fil lughah, bahkan dikatakan ucapan beliau itu adalah hujjah dalam bahasa ya. Ka qauli Imri'il Qais wa Labid wa nahwihi, wa ini seperti ucapannya Umru al-Qais ya, dan Labid. Sampai kemudian Ibnul Hajib itu mengatakan ya, dia di dalam tasrifnya dengan ucapan beliau memberikan ungkapan begini, wahiyya lughatus Syafi'i, ini adalah lughahnya Syafi'i, bahasanya Syafi'i. Itu ungkapan itu menunjukkan bahwa ini hujjah ya. Jika Ibnu Hajib menyebut begitu, huwa au hiya lughatus Syafi'i, ini adalah lughahnya Syafi'i atau bahasanya Syafi'i, itu menunjukkan bahwa bahasa Syafi'i lughah hujjah. Kama yaquluna, sebagaimana para ahli bahasa mengatakan lughatu Tamim wa Rabi'ah. Ini bahasanya Tamim, bahasa Rabi'ah. Nah, ketika orang mengatakan lughatu Tamim, itu adalah hujjah dalam bahasa. Maka begitu juga ketika disebut lughatus Syafi'i, itu juga hujjah. Nah, di saking luar biasa ilmu bahasa yang beliau miliki ya. Wa kana ujubatan
fil ilmi bi ansabil Arab wa ayyamiha wa ahwaliha. Dan beliau memang luar biasa ya. Beliau ini adalah keajaiban lah dalam ilmu nasab Arab dan sejarahnya ya. Dza syi'rin gharib, dan beliau juga memiliki syair gharib. Jadi ini kemampuan bahasa beliau ini sangat membantu beliau di dalam menyampaikan atau membangun argumentasi fikih ya di dalam mazhab beliau. Nah ini sekilas daripada biografi dari muassis mazhab Syafi'i yang tidak mungkin kemudian kita sebutkan semuanya karena keterbatasan waktu, dan intinya informasi mengenai beliau ini disebutkan dalam banyak kitab ya. Kita bisa melihat nanti di dalam Manaqib Syafi'i yang ditulis oleh Imam Ar-Razi, Fakhruddin Ar-Razi, kemudian juga yang ditulis oleh Imam Al-Baihaqi, kemudian ditulis juga oleh ulama-ulama yang lain ya. Wallahu a'lam bishawab. Insyaallah berikutnya kita akan melanjutkan kepada biografi ya, bagian pertama dari biografi Ashabus Syafi'i ya, murid-murid beliau, seterusnya sampai ke masa-masa berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.